Uzevileyo because nam. Greetings bantwana benkosi, siyanibulisa nonke emakhaya, sibulisa ootata, oomama, oobhuti noosisi nabo bonke abantu abatsha, ngakumbi abantu abasingle, abantu abangekatshati. And also greetings to the honorable people, our pastors, our fathers. Be greeted in the wonderful name of Jesus. Lo uthethayo nguSiseko Vuso, ndizalwa eGcuwa, ndisindisiwe, andikatshati. Sikule nkqubo yethu ke siyiqhubayo, episode yesine lena ethi sicela ukwazi before I say I do. Sicela ukwazi before, this is ke in motive of trying to inquire much as we can get of information so that singathathi decision esingenokwazi ukuzireversa ebomini bethu xa singena emitshatweni. Sibe nezinto esizaziyo, isteps zokungena ezi-right, i-knowledge emasiyisebenzise xa sichoosa ii-partners. So le nkqubo ke is to enlighten the entry to the life of marriage, since siyazi uba akho buyamva. Now ke ngoku, since ke ndingatshatanga, kunyanzelekile into yoba sibe ne-guest, i-guest enamava, abantu sebe ahead, seniors kule industry ye-relationships. Namhlanje ke we have been privileged, phakathi kwethu sinotata, kuthi ngutata, ngumzali, ungumongameli kuKai Region wase-AFM. Mandithi ke cela usibulise, tata. Mandithatha ke ithuba ndibulise to all the viewers of this program. Seketshilo ke uBhutsekos, ndinguPastor Mnothoza. Ndise AFM apho ndipastorisha khona, but i-local assembly yam iseMqanduli. Ndiyabulela kakhulu. Okay, tata, thank you very much for that. Thank you very much for that. Siyabulela ke kutata kakhulu ngoba usiphile lixesha. Siyakwazi uba ubhizi kakhulu. Siyayihlonipha kakhulu le privilege usenzele yona. Now tata, sicela ukusibriefe kancinci ukuba utshate nini, abantwana abangaphi, utshate nobani, yonke nje la introduction. Okay, mandibulele ke Sekos. Ndicinga into yoba nditshate ngo-2005. Xa ndibala ke ngoku, it's about 16 years in marriage. Nditshate ke nentombi yaseKomani. NdingowakuQumbu. And you can imagine ke, omnye ngowasezibeleni edolophini, omnye ngowakuQumbu ezilalini. But sadibana ke and then now sinabantwana abayi-2, two boys, enye ina-9, enye ina-12. So omnye wenza ugrade 5, omnye wenza ugrade 9. All right. Yeah. All right. Thank you very much, Tata. Thank you very much. Masiqale, tata. Masiqale. Ngokwe view yakho, udefine uthi intoni umtshato? What is marriage? Ngokweview yam, Sekos, kunzima ukunika igama eliyi-one umtshato when you define. But ngokweyam iview, umtshato yi-institution kaThixo to accomplish izinto ezintathu. That is i-companionship, i-mutual support, and then sexual expression. So that's what marriage is to me. Kufuneka kuaccomplishwe ezo zinto zintathu, but yona is an institution kaThixo. That's where umtshato comes from. It doesn't come from our cultures, doesn't come from our background, but the original of marriage is God. Okay, Dada. Oh wow. So it's originated by God to achieve three things: companionship, mutual support, mutual support, and sexual expression. Does that mean there is no other institution to achieve such? I don't think ayikho enye institution to achieve such. It's only marriage. Wow, thank you. Thank you very much, sir. Masiqhubeke tata, sithi umbuzo wethu olandelayo: leliphi elona xesha le-right lokungena emtshatweni? When is the right time to enter into marriage? I think that one, it's not an easy question to determine, because isiza ebangba nditsho, when you look at the history of marriage, before, even from the Bible, uba when you enter, it was not the responsibility of the couple. Yayiba i-responsibility of the parents. All right. So zizo ezaziye zibone and then zidecide into yoba now bafuna umntwana wabo atshate. Like you can take Isaac from the Bible, you can take oJacob. But kwelethu ixesha ke ngoku, that responsibility lies more with the couple, not with the parent. So I think ke ngoku the right time for a young person to get married is when they assume that he is ready and he can be responsible. Yeah. He is ready and he can be responsible. Yeah. And then ke when it comes to time, I think for me, the sooner the better. Yeah, because most people, even in the Bible, bebetshata at 12, 13. Yeah. So for me, the sooner The better. the better. Yeah. Although it depends on how you prioritize your things. But that you will be responsible now for ilobola, you will be responsible for everything. So it would mean kufuneka ube nezinto that sozi-achievile, like for instance education, and then also sowunayo into osoyidibanisile in terms of taking that full responsibility ibikade ithathwa zii-parents previously. So now, what zeziphi izinto that you can point on othi ziyi-measure of being ready that will prove that I am ready now? Just to be honest, for me, awukabikho ready xa usastadisha usesesikolweni. Yeah. The first thing is to complete your studies and then at least ube nako umanage ukuqokelela some few rands. Lalo ndithi now, not all of us provided by our parents for ulobola. And ilobola is very sensitive. So if uncedisiwe kwilobola, iyademoralize even so utshatile. Even if your partner can hear that, njengoba utshatile naye uncediswe. Yeah, so that is why I say that's another stage endicinga into yoba funeka ube already financially. And then ke in terms of ke ukuba matured, we will see, umzekelo, when sicheckisha into yoba zintoni okufuneka uzijongile before you say "I do." Okay. All right, Tata, thank you for that. Siye tata on specific on the male side. For i-male, ungathi zintoni ema yizidevelope yona, self development, ukuze ibe izibone uba now ingakwazi ukuthi move on to another level of life, which is committing himself into a permanent relationship? Okay. Mandiqale kanje ke, Silos. Are you just to refer to this scripture? Okay. Yeah, when I consider the question yakho ye maturity, that you are ready to get married. Ngelithi when you go to that scripture esithi it was not good for a man to be alone. You will find that kula verse there is no domestic work, because Adam was naked, there was no need for washing. He was eating fruit. Kwangekho mntu wayepheka. Fruit ayiphekwa. He was staying in the garden, there was no need for cleaning. And then ke ngoku you ask yourself, yintoni le yayimenza kungabikho good to be alone? And then ndiye ndithi ke ngoku mna, you put those things aside xa ufuna ukuzitshekisha into yoba are you ready to say "I do"? And then you check into yoba visionary, are you matured enough? Because for a man, when you get married, utshata umntu ozosupporta your vision, not ozokwenza ezinto ndizibalayo, iwashing nento. Once you approach it in that angle, eziya izinto ungazihayarishela umntu and then zirreplaceable. Yeah, but a person who's going to support your vision. So as a man, funeka ube nevision yakho, uyazi uba what is it that you want to achieve. And then now when you see that ivision le has matured, that kungakho umuntu ke ngoku ecaleni kwakho who can assist you, help you to push that. I think that's what I can say, Sekos, kule ndawo yoba wena ke ngoku as a man, yeah, zintoni that you must check, you must develop in you so that you are sure that you are ready. Yeah. Man must have a vision. Yeah. Then on the female side? It's automatically, yeah, on the female side that the female side nayo must be ready, that ready to support. Okay, to support. Yeah. All right. Someone's vision. All right. Yeah. Although, as I have said, that umtshato, it's a mutual supporter. Yeah. But it is very difficult to support a person who doesn't know uba ufunani, uyaphi. You get stuck kwezinto ndizithethayo ze-domestic work because there's nothing on the table. Wow. All right. So, wow, ndiyakuva mna tata. I guess nani babukele emakhaya niyamva tata. It's very difficult to support nothing. So, Yeah, that's what I'm trying to say. Yeah. Wow, all right tata. Now, sicela tata usincede kweli cala ngoku. Siyazibona noko we are financial stable, we think we are matured, we can take responsibility. We do have visions, we are ready to support. But ke ngoku baninzi aba bantu apha phandle. Ndiyimale. Into what is the way to choose, or yeyiphi eyona ndlela yoba ndibe safe when I'm choosing a life partner as a male? We are going to be females after that. Okay. Ndicinga uba ke sewos leyo indawo it's much broader. Because number one, before you choose, you must understand why you choose. Because into ezakuncedisa is not what or who you are choosing. It's why you are choosing. So I used to say ke to young people like you that number one, when you go to the Bible ayinazo i-guidelines on what to choose, on how to choose. Ngesizathu ke, umzekelo, xa ndizicela beke ndasibala that before into ye-choice ibisenziwa zii-parents. Yeah, ii-couples bezingangeni and abantu abathethe kakhulu even in the New Testament about marriage, that is uYesu noPaul, they were also not married. So that is why singena details that much from the Bible on how you enter into marriage. But for me, I used to say there are two reasons, because zezifuneka zikuguidile. Reason number one is love. Reason number two is needs. So when you choose, funeka uguidwe zezi zizathu ziyi-two. But I say this word love is broad as we understand uba kukho ophileo, kukho agape and all that, yeah, but olu lokuqala sesa spark na feeling of attraction. Yeah, uba at least I'm attracted to this person, depending of imbewu oyazi into yoba utyala ngayo, I can put it that way. And then, but i-fulfillment of that love, you will get it after marriage, because i-fulfillment yayo, it will depend into yoba do you meet each other's needs. That is why you will hear abantu abaninzi, there are theories ezithi when you get married, opposite Attracts. Attracts, yeah, each other. So you've abantu abaninzi, but if you introvert, funeka utshate ne-extrovert, yeah. It's based on needs. Yeah, because bachekisha into yoba are you going to complement Each other. Each other's needs, yeah. So I think for me it's a stepping stone before you say, "Who am I going to choose?" Because i-needs zethu are different. Are different, okay. You check your needs and then you check a person ozawuba suitable, yeah, for those needs. Yeah, let alone ke into yoba we cannot run away from into ethi iBhayibhile, you need divine guidance, yeah, that uThixo maka intervene ukukuncedisa into yoba this person ingangubani. And then ke kwezi needs, into endiye ndi-emphasize ke, Sekos, is that ezi needs ukuze zibe satisfied kakuhle in marriage, kufuneka ujonge, let alone ke into yoba apha le nto ndiyithetha ingena both male and female, yeah. So kufuneka ujonge into yoba nine-similarities with this person and nine differences, but i-similarities funeka zibe more because zezi ziza kwenza kube mnandi. Ii-differences funeka zibe less because zezi ziza kwenza kubekho ii-arguments, because zona kuzawufuneka nihlale phantsi ukuze nikwazi to go together, nifumane indlela yoba niya njani phambili, because ni-different kwezi ndawo. So ndiye ndithi ke, like ii-similarities, you have to consider i-age. It's very wise ukutshata at your age group. Number two, you have to consider i-background. It's much easier to adjust when i-background yenu it's similar than it's more different. You have to consider i-lifestyle, that ni similar kwi-lifestyle. Lifestyle. Yeah, like for instance, just nje to quote izinto ezimbalwa, but mandenze umzekelo ngosesufake izibacks. Kukhona abantu who doesn't believe esibeksini at all. Yeah, bathatha nje uba usathana xa ufake izibacks. So i-lifestyle. Lifestyle. Yeah, so to say ndizawumthatha efake ezaa zibacks and then ndizamtshintsha ezaa zibacks sekelapha, you are different in lifestyle and it will cause you a problem. And also i-similarities to i-opinion, indlela enicinga ngayo, even in terms of i-education, because i-status sine-problem in marriage. Siya-contribute. How elaborate? How elaborate that? Like, let me say you take udoctor, ngenza umzekelo. Ungumfana, you take udoctor, you are a teacher. Yeah, let me make that an example. You go to a gathering, a party, kankosikazi, with other doctors. So it will depend about how matured you are xa ku-introduce-wana phaa. Because uzawutsho omnye uba, "I'm sorry." So most of the times ufumanisa uba thina singamadoda siba threatened when. Omnye ugqirha eintroducer ipartner yakhe, naye ingugqirha. Xa kufika kuwe kuthiwe utitsha ustandard B is my husband. So ifana ke nento yoba mhlawumbi ufumanisa uba omnye welusa inkomo, omnye uyi-social worker. Yeah, so you have to consider such. Yeah, such ungazixhomi kakhulu. Yeah, because the only profession ekwazi ukhavarisha yonke yile yethu yomfundisi, ikhavarisha everything, but other professions, at least you have to check into yoba awuzixhomanga kakhulu. At least there are similarities that can complement each other, because kule nto enditsho, umzekelo, mhlawumbi it can cause ii-problems xa uxelela ugqirha uba ndinee-workshops eziseKapa, ndineentoni-ntoni, ibe eyakho icareer ingayicomplementi that one. Okay, I get you. I really get you. Now ke ngotata, you spoke it sort of general, was coverisha so it females and males. But this time usithethe kakhulu when email. You thethe kakhulu ingathetha in the nature of male. How, like, I am approaching a person. And then ndicela uvele kweli cala loba I am approached ke ngoku. Yabo, then I have my needs, but this time I am approached, I'm not approaching. How do then I handle that? Okay, yeah, no, ndicinga ke so nakwelo cala it is very much important into yoba xa uapproachwa, you don't get excited. You become realistic and you are willing to ask questions because wena ifika kuwe le nto, awukange ube nalo ixesha loyicinga as the person oyicingileyo. And then ke that is why I've said before, ii-questions zakho kufuneka zibe in line with what you want to support. Like mandenze nje simple circumstance, kukhona abantu abayaziyo into yoba noba anga-attractive kanjani umfundisi, they can't marry a pastor because they are not ready to support such a vision. Kukhona abantu abayaziyo into yoba I can't marry a soldier or a policeman because I'm not ready to support such a vision. So kufuneka ngoku ube able to ask ii-questions ezizawuba related kule nto ucinga into yoba ufuna yona when you enter into marriage and also kule nto ocinga into yoba you want to give in marriage, because in marriage funeka ungayofumana qha, funeka nawe uyofaka. Yeah, because if ungena ngenjongo yokuyofumana qha, it's a wrong motive. Kufuneka ungene nawe uyazi uba uyiphethe into that you going to contribute there. That is why kufuneka i-choice ingabikho accidental. When I mean accidental ke, ndimeanisha into yoba mawungabikho pressure from ekhaya, mhlawumbi ufuna ubaleka ekhaya, i-environment ayikho right. Awukho pressure because you are pregnant, so ufuna ukulungisa le nto ye-pregnancy ngomtshato. Yeah, so funeka uyazi into yoba you remove zonke ezo pressures. Yeah, nalaa nto yoba awudecide kuba niqale nazi friends, so now you sympathize with this person because he's a friend. Alright, ndicela uloba tata i-question since sekushiyeke i-question ezimbalwa. Ndicela uloba i-question ethi, ngokwamava wakho, zeziphi izinto ozibone zi-dangerous enter into marriage xa kwabe sekulate, because mhlawumbi uzibone kuthi sesidecidile, okungaqonda uba ungasilumkisa singathathi ezo zinto njengesizathu sokuba singene emtshatweni? Yes, so ndicinga uba ezokuqala zesendizimentionile sekostart, uba pregnant is not a reason to enter into marriage, because for me irresponsibility is not a choice, that you have to be responsible for your consequences, but i-commitment is a choice. Awunyanzelekanga uba si-commit-e because there's a responsibility. So that is why I say, to me, you have to avoid as much as you can, because emtshatweni kuhlalwa nge-trust. So seyi-break-ekile. You enter, i-trust seyi-break-ekile. So that is why ke ngoku nizalandelana noba ubuyocaba, because kunento ethi nakum wayeyocaba and then this happened. So yinto yokuqala endiye ndithi mna you have to weigh that, rather u-suffer-ishe i-responsibility yokondla umntana than to suffer i-wrong commitment, because that's life. So ezinye ke izinto umzekelo kwento sendizitshilo eziye zibe abantu bangene ngendlela engeyiyo, yileyo bafumanisa into yoba mhlawumbi ukhulela kwifemeli e-abusive, kuyaliwa apha kokwabo tata nomama, so sekerhalela ukuphuma kule environment, so afuna ukuphumela emtshatweni. So xa ifike ke ngoku ngapha, izinto zingahambi ngale ndlela bekufanele into yoba zihamba ngayo. But the most dangerous was, nam khulele apha ecaweni. Yeah, I was 10 years before I get married as a young person. Yeah. The closeness eye i-create i-environment where xa uzawu-choose-a unyanzelekile u-choose-a apha ecaleni kwakho. If awu-choose-anga apha ecaleni kwakho, uzawu-cause-a ii-damages. So that is why I normally say, when uzawu-choose-a, noba ubu-close kangakanani ebantwini, at least for a period of a year, ngokunokwam, distance yourself. Yeah. Offend people. Offend people. Yeah, offend intentionally. Yeah, offend people intentionally. Abantu abakukhalazela into yoba now ufani, you are not available and all that, so that when you choose, unesa space free. Akho mntu who is close to you, because xa kukho umntu close to you, even abantu ababukeleyo and naxa esiya kubo esithi u-indicate-ile ubuzawuza kum, bayaku-believe. Yeah, and then ke those are the things, areas endibonile into yoba zenza abantu ba-choose ngendlela engekho right. And then ke because u-choose-a i-life partner, it's either it breaks you or it builds you. Yeah. So it's very crucial. Ndiyathemba niyeva, bantwana benkosi. I-responsibility unyanzelekile ukuba yona uyi-attend-e. But ke ngoku i-commitment, it needs your choice, it needs your decision. So do not be moved by responsibility to commit yourself. Yes. Hey, wow, tata, siyabulela. Pregnancy must not be the reason. Ikhaya lakho mhlawumbi awukho happy kowenu must not be the reason for you uba ungene emtshatweni. The worst one ke, thina abantu batsha sesinexesha singatshatanga, sikholwa. Siba nee-friends mos ezi-around. So uthi kutata xa esicebisa, masenze sure uba before si-choose masiqale sikhe sidilize, sikhe si-offend-e intentional, sikhe sibabhekelise, so that sizawu-choose-a sine-space, because we might feel i-pressure to choose aba bantu ba-close ibe ingengomntu o-right. Okay, thank you, tata, ndiyi-summarize kahle? Yes. All right, tata, Yes, thank you very much. Yes. Xa sizovala, tata, what's your take on health issues now? Kukhona izifo zisulelekayo zinjenge-HIV. Sikhona nesinye ndikhe ndasiva ndifunde incwadi, xa ndisazi igama laso, ndabona uba ucaba zinintsi but ezinye asizazi. Now if omnye u-HIV positive, ithini ingcebiso yakho? Makazichaze or makayifihla ichaze after, or xa ezichaza lo ichazwe kuye makabaleke? What are the advices you have there? I think, Sekos, when it comes to health issues, that's where transparency. Kufuneka ibekho. Actually, mna ndiye ndithi it's a test uba are you going to be transparent kulo mtshato wakho. So like as you have mentioned, i-diseases, i-HIV is the first one. Yeah, like elami icebiso liye lithi ingase umuntu ayozitesta before ayopropose because you will be embarrassed uqala ngoyopropose ungekho sure because ngoxa sesiyibuza seke lapha lo muntu, it's embarrassing. Yeah, so ye ndithi mna xa uqonda uba uready, ucinga uyopropose, qala ngayo. Yeah, otherwise yona kwi-premarital counselling into yokuqala esiye sifuna ukuyitshekisha into yoba uyenzile na. And then ke there are other diseases ekufuneka zitshekishiwe kwi-premarital counselling. Siye siyitshekishe your sexual experience. Have you had Jesus. sexual before? And sitshekishe into yoba have you disclosed na to your partner? Yeah, because partner yakho kufuneka iyazi so that if kulo sexual experiences kwabakho umntwana, ndenza umzekelo, iziphumo, yinto funeka uyidisclose prior. And then another diseases eziyi-problem zi-emotional upsets, strong emotional upsets. Abanye abantu beza benazo, sayida mhlawumbi omnye wareyipha or omnye wareyitshwa, so ayikasuki ke ngoku laa nto. So uthi ke ngoku xa ecinga, njengoba ndithe emtshatweni also kukho i-issue ye-sexual expression, so uthi xa kecinga laa nto ngoku uvukela imo akakwazi ukuyi-enjoya i-sex, yeah, because kuvuka ezaa emotions ngoku wayereyitshwa. Yeah, omnye owaba aggressive ngoku wayereyipha. So siye sifuna ukuzitshekisha into yoba nazo mazi-unpackwe so that atsho umntu uba I was raped, then emotionally I'm this. And then other things ke, it depends on i-drugs. Abanye you find that nitshata sele sitya some drugs, yeah, and udependile kuzo, yeah, so funeka ngoku azideclarishe because ezinye abanye mhlawumbe akasakwazi, but noba andizispecifyanga ii-drugs, yeah, but anything odepende kuyo. So kwi-healthiness ke yenye yezinto that we look at, kufuneka zideclarishwe, yeah, in marriage. Wow, Dada, thank you for that. Thank you for that. The last question, engathi usafuna ukuthetha. And then ke kukho leyo uba ke ngoku ubusithi ithini into yam if one is positive. So for me, I think if ideclarishwe prior and then both parties are comfortable, I don't think there's a problem. If it declarishwe prior. Yeah. Okay. So it depends to lo mntu uyivayo. Yeah, it depends to lo mntu uyivayo into yoba Iyarhoxa okanye. Uyarhoxa, but unalo ilungelo lorhoxa. Yeah, xa eziva into yoba akanawukwazi because inintsi ke ngoku efuneka iconsideration phaa. Yeah, inintsi ke ngoku efuneka iconsideration. Ndikuva kakuhle, Tata. The last question, Tata. What's your take on contracts? There is a prenuptial divided into two, khona accrued, ukhona the straight one. Kube khona ke ngoku i-community in property. Isizathu soba ndiyibuze, Tata, is that sithathe normally siye saze ecala eliyi-one e-community in property, so I just want you to sort of give us a sort of a education kuzo. Okay. Yeah, no, I think njengoba usitsho Sivez, sihambe kakhulu thina neli lika in community of property. As a result, seyi-culture ke ngokuthi. So iba ngathi ke ngoku xa umtshintsha la in community of property, you don't trust le. Le partner yakho. Ya, yena out of community, une theories ezininzi ya, ezihamba zihambe zikusokolise if you are not matured ne partner yakho, because kwa kulaa nto isukayo nje ithi kulow straight, ithi into yakho yeyakho, eyakhe yeyakhe. Kulo ngekho straight ithi eyakho yile ubunayo before sihlangana, ezawuba yeyethu yile sizawuba nayo ngoku xa siqala ukuhlangana. Ke sometimes ubomi buya buthi Buyaguquka. Buyaguquka. Ingenzeka ngosi sahlanganayo, ndenza umzekelo, ndiyimo nezinto awunazo wena. Ngokuya kuhamba ixesha ziphele ezam, kushiyeke ezakho. Ya, so that is why ke mna ndiye ndithi kakhulu le i-option ka-out ndiye ndiyi-advise xa umntu setshata kwesibini, ingakumbi kule yethu culture, yeah. Not unless ningaba nemali, because nalapho kulungiselelwa into yoba xa nizothinjwa or kukhona into ezothatha, yes, nikwazi ukuseyiva some of the properties. Yeah, but yona ikakhulu ifuna, because of seyi-culture kuthi ngoku kwi-society yethu, ayiyenza kungabikho emnandi komnye. Yeah, so that is why nayo xa isenziwa kufuneka kuniye egqwetheni, nihlale phantsi, niqiniseke uba niyi-understanda nobabili. But there are cases apho abanye baqala ngayo la out, kuxa phakathi bafuna umtshintsha, batshintshele ku-e. But ke ngoku awutshintshi ningaqalanga na-divorce, funeka niqale ne-divorce. Xa sefuneka ngoku uphinde uyotshata ngoku, athi lo andisangeni because seyimininzi iminyaka, sekefumene a lot. Yeah, so yona personally mna ndiyi-advisa kakhulu kubantu xa sewuphinde kwesibini utshata, yasekwabantwana, kukho nezinye ii-properties, and then ke na mhlawumbi ke xa ucinga uzawuba nee-properties ezininzi, but le ka-in community ibuhambisana nalethi iBhayibhile, you are one. Yeah, into yakho eyam, sinyamanye. Yeah, so because of that culture, so that is why even nakwi-marriage register yethu it provides for u-in community. Xa uzawuthatha u-out, siku-referisha to a lawyer, uyosayina i-affidavit, yeah. All right, thank you very much then. Sizigqibele tata ezethu questions, good. Thank you for that. Khasiphe ke tata into ongasipha yona. Siye sithi ke zi-closing remarks. Into which is out of no question from us but out of your own heart. Yes. Yeah, I think Singayijonga nekhamera enzela uba bayazi tata uba Oh, yeah, I think into endinoyitsho ngoku is that we are living in a time where into eninzi is modern. Asisenalo elaa xesha langaphambili bendithetha ngalo loba izinto bezisenzeka ngendlela yazo. So into endifuna ukuyi-advisa ke ngoku yethi kakhulu, kuqala ndiqale kweli cala le males, into yoba we need to adjust here and there in the way we see umtshato today between i-traditional marriage ne-biblical marriage, because isizathu banditsho loo nto is that most of the times when I communicate with i-couples or doing i-premarital counseling, ndiye ndifumanise into yoba when I speak to male partners, they perceive umtshato more traditional than biblical. And then when I speak to ama-girls, They perceive umtshato more modern than biblical. So ufumanisa uba ama-girls are too forward in modernizing umtshato. But when you try to bring both of them to say, "What is your understanding about biblical marriage?" you'll find that it's very difficult to explain. Apho ke ngoku bendiye nanento ethi sekos ezi nto sithetha ngazo kum uba bekusithiwa ziyatitshwa kwa-Sunday school before umntu afikelele kwistage soba azifumane sephandliwe, because xa sowuphandliwe awusava starch nablow, awuseva ncam, because sekukho le nto seyilapha kuwe ngaphakathi. So zezinto ke uba ndithi uzawufumanisa into yoba most of the fights now kwaba sendibatshatisile is that aba bazi-females bafuna ukuncediswa in everything. Aba bangamadoda basame kulaa nto ethi, "I sit down and do nothing." Yeah. So laa nto ndithi ke ngoku kudibana the modern and the traditional, and then now we leave the biblical. Yeah, ngoba biblically umtshato lo yintoni and kuhlaliwa kanjani? Yeah. Like in one of i-premarital counseling topics kubakho eka day to day living. Yeah, so nento ye-roles and responsibilities. So abangabafana bavele nje simple athi ii-rules zomntu oyindoda zikhona ezilalini, azikho edolophini. Xa bethe ezilalini uthetha ke laa nto ukuvulela inkomo, uyolima emasimini. And then you ask a question ke ngoku into yoba uzawuhlala nomntu for life ezala esithini if usedolophini wena you do nothing? Akho ngoma. Akho nduli. So naba ke bazi-females kwelinye icala they overemphasize the issue of modernizing yeah, umtshato. So that is why ndithi ke ngoku I feel that kunedeka that balance yobhalansisa these two, the traditional knowledge of marriage and the modern one, because the modern one kakhulu ifundwa ezi-TV and all the stuff. So ifuna ke ngoku into yoba ke ngoku ibhalansiswe, because you cannot embarrass your husband in front of the people uthi makenzele umntwana ititi. You can say that xa ninobabili endlini. But when you go out in front of the people kuba ufuna ubonisa into yoba your partner is relevant. Yabo. So zezinto ke that I can say to the youth today, as much as basikweli xesha sikulo, but we need to balance the two. Modern and traditional, ezaku-Bold and the Beautiful nezaphayana kutamkhulu nomakhulu zifika kube nzima. Alright, siyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Siyabulela to all our viewers. Thank you very much, guys, for watching the show. Please go to our YouTube channel, search S Vuso, you will see Siseko Vuso Ministries. Please subscribe. Go to our Facebook page, Siseko Vuso Ministries. Please like the page and share the broadcast. We love you. Bye. Master, the tempest.